Inspetór eskola ba postu administrativu Dom Aleixo kontinua hala'o nia servisu hodi halo fiskalizasaun no inspesaun ba atividade prosesu aprendizajen iha eskola. Informasaun ne'e hato'o husi Inspetór Eskola Rui Torres João de Jesus ba jornalista STL, wainhira hala'o hela nia servisu hodi halo fiskalizasaun no inspesaun ba Eskola Ensinu Báziku Filiál númeru 6 Marinir, iha aldeia Betotasi, suku Madohi, Kinta ne'e. Tuir nia, servisu ne'ebé nia hala'o loron-loron kona-ba halo inspesaun ba eskola privadu no eskola públiku sira ne'ebé lokaliza iha área postu administrativu Dom Aleixo. Servisu hanesan inspesaun nian, mak halo fiskalizasaun ba eskola sira. Primeiru ami tenke halo inspesaun rotina. Liuliu ami foka liu ba eskola públiku sira. Tanba regra sira iha eskola privadu, ita bele dehan katak kuaze la'o di'ak, maibé eskola sira públiku ne'e ami tenke halo kontrolu másimu, halo inspesaun rotina, depois prevensaun no investigasaun. Jadi buat barak loos mak ami servisu ne'e ami halo, liga ho pontualidade manorin sira-nian, inklui sira-nia koordenadór, diretór eskola sira, to'o atrás. Ami servisu mak ne'e, i liga mós ho parte finansas, merenda eskolár, ami servisu ne'e barak loos. Nia hatutan tan, sira sempre hetan fallansu ba iha atividade prosesu aprendizajen tomak. No wainhira sira hetan fallansu sira-ne'e, sira sei hato'o relatóriu ba iha superintendente. Kuandu ko'alia kona-ba fallansu ne'e, barak la halimar. Parte, por ezemplu, prosesu de ensinu. Tenke haree pontualidade manorin sira. Manorin sira-ne'e tama ka lae. Depois, parte diretiva eskola sira halo kontrolu sira ka lae. Hira mak be prezensa loroloron. Depois, komesa husi sira-nia be prezensa, sira-nia servisu, sira tenke prepara be sá, matéria sira-ne'e. Ami haree la'ós ami de'it mak kontrola, maibé mós iha tan be ekipa husi parte Alma ninian, liga mós ho be ami-nia diresaun nasionál, parte be asesoria sira-ne'e, husi parte ministra nian, ne'e mós halo kontrola hotu ba eskola ida. Eskola liuliu eskola públiku. Profesór balun, kuandu la tama, sira tenke aprezenta sira-nia, karik moras, sira tenke aprezenta sira-nia justifikasaun husi atestadu médiku. Kuandu la prezensa maka 21 dias tuir be lei funsaun públika nian, ida-ne'e ami sempre foti, ami rekomenda ba ami superintendente, depois relata ba inspesaun jerál. Entaun ne'e bele prosesa ema sira-ne'e tuir lei ne'ebé mak vigora iha ita-nia rai. Kuandu profesór la halo devér di'ak, ami sempre mai halo kontrolu. Primeiru ami tenke bolu xamada atensaun ba sira. Depois, kuandu sira repete tan iha dala rua ba dala tolu, ami tenke aplika ona buat ida bolu naran auto. Auto ne'e ami tenke aplika ba sira kuandu primeira vez, depois segunda vez, terceira vez, entaun ami tenke relata ba ami-nia superintendente, atu nune'e bele halo prosesu ne'e ba to'o iha inspesaun jerál, depois iha ne'ebá mak bele kontinua fali, tanba ida-idak ho ninia servisu. Ami só mai foti, ami relata ami-nia be superintendente, superintendente mak bele kontinua relata rezultadu ne'ebé maka inspetór sira halo iha munisípiu Dili ne'e, bele ba fali inspesaun jerál. Eskola ne'ebé maka nia halo fiskalizasaun no inspesaun hamutuk eskola 22, ne'ebé fahe ba eskola públiku ualu no eskola privadu 14. Leo Gonçalves, STL News.